Mín svona upplifun að því að byrja hérna í skólanum, hún við bara verið alveg frábær. Ég held að námið hafi bara opnað mér töluvert. Ég nálgast og hugsa hlutina kannski öðruvísi heldur en áður. Bara einfaldlega fengið mun yfirgrips meiri þekkingu. Námið ótrúlega krefjandi. Þá skiptir máli að vera í góðum hóp og að ná góðri tengingu við samvinnumennirnar. Það eitthvað sem ég velti fyrir mér hvernig væri samspil milli skóla og vinnu og einkalífs. Og það hefur bara gengið alveg ótrúlega vel. Maður einhvern veginn finnur tíma til þess að sinna skólanum og heimilinu og gera það sem að þarf að gera. Ég myndi segja að þeir sem ættu heima í þessu námi séu þeir sem að vilja öðlast yfirgrips mikla þekkingu á fyrirtækjum, starfsemi þeirra, þeir sem að vilja víkka út sjóndeildarhringinn og sækja sér aukna þekkingu frá frábærum kennurum og samnemendum.